Reactions after Davido protected himself in public by covering his drink. Popular music artist Slammy kpai by unknown gunmen. My correct correct people dem, na wow, the way people dey kpai nowadays for this country, eh? Come be like say whether na chickens we be o. Oh God, help your children. Nigerian singer and songwriter Slammy Ifeanyi, they don confirm say im don kpai o. Ai, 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 ai. They say they shoot am on Sunday morning, November 27. Killed by unknown gunmen o. Ah, na wow, he was just 31 years of age. Hi. Former Mr. Anambra Universe. He bin just dey drive alone o for the Lexus 330 wey he just acquire. Na so they just attack am o, kill am o for Umu Ebere. They say the car sef o, na 2 weeks ago na he buy am o. And they say the attackee sef be like target one o. Something wey they don already plan keep. If you even see the back of the car, they put L there. Im hand never even too strong for driving. Eye, which kind wahala be this? Such a young, promising gentleman gone like that. What a great loss. Hey, na wow. I know say plenty things dey to complain about. One egg wey dem dey sell 20 naira, 30 naira for years, egg now one na 80 naira. Many things dey to complain about. They even go call egg. To eat egg now na luxury na. What of garri wey be basic necessity? Ah, now sef you dey sip garri for Nigeria, you be big man o. You be big man, because the last time wey I buy one mudu of garri, I shout when they tell me say one mudu of garri na 500. Eh? Mudu of garri? Because most times I'd always buy from village. So I was so surprised say mudu of garri don reach 500. In spite of all these things, we still need to dey thank Baba God for life. Hey, life now, eh? Na big thing o for Naija o. Say you sleep like this, wake up, go somewhere, come back. Omo, na to dey thank Baba God. So see wetin friends dem write. The first person say, "This again tears me apart. Dude was my man from way back. Hardworking, focused, talented, handsome dude. And today I hear you're gone, all because Nigeria failed you. The monster instituted by a failed system is eating up the future ambassadors." Come say, Slalami Ifeanyi of St. Rita's Hospital, RIP body, soon we will take back our country. The second person say, "I'm speechless when I got the news of your kpai, Ifeanyi, but I'm still not believe yet because this is not what we discussed on phone last week. What do you want your dad and your mom to do? You don't even remember your sister, your Adanne that live with you. I cannot question God. Rest in peace, Salami Ifeanyi." One thing be say when all those guys they don go enter demonic things, collect charm, collect this and that, they think all wetin go dey demand for na bloody. If not, okay, na the fail system na im push you to go dey do bad. Why you go dey kpai people like that? E no make sense. People wey be say na you and them dey suffer together, you go just dey kpai them like that. Hey, yeah, God help us o. May nothing ever push us to go collect anything from the devil. Because I know say na all those charmy wey dem dey collect for their own protection, na im dey hungry for blood like that. Okay, you meet this young guy. Why not collect him motor? Why not wait, do whatever it is you want to do? Spare him life. But no, that witch, that demon wey dem don go get covenant with, all wetin e want na blood. Before you know, they go just shoot am, kpa, kill. It's well, it's well, it's well. God help us, abeg, help us. To survive for this country now na testimony. God help your children. Pikin wey person suffer born, una go just waste am like that without any remorse. It is well o. All right, so on to our next story. Dem say once bitten, twice shy. Davido now don dey more than carefulness based on one or two wey don happen to am. He don dey careful. So e get one video wey dey trend for social media. Una know say this weekend, Davido and im family, dem don dey very, very busy because im uncle, wey dem dey call am say Ademola Adeleke, dem don do am inauguration. So he is officially the governor now. And you know say Davido bin don really, really hustle for im uncle. So yeah, in time of celebration, you no need to dey absent, no matter what. So him and Chef Chi, dem show, dem were there for him 100%. So e get one or two wey come shele wey many people dem come notice. Dem come say, "Ah, Obio don dey careful now. Once bitten, twice shy." So e get one observation wey person bin make as dem bin dey for the gathering. You see the carefulness wey Davido dey. See when e carry handkerchief cover im drink, person wan collect am, e no gree give am. Probably one of im guys wan collect am, e no give am, come carry give Chioma. So person wey observe am come write say, "Davido is staying guarded regardless. May God protect him and his family. Hashtag Chioma." Alright, so watch am again. When person just dey gist with am and all that, because e say be like say im don over lose guard o, na so e just comot handkerchief, just cover im drink, come carry am give Chioma. See Chioma there, una know say na braid she carry. See her, na she sit down there. E come give am the drink before e come continue im conversation. Before person go use backhand put am something for drink. Yes, so Davido need to be careful because he has been too, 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 too loose. Some people, na only when dem see you, na dem go dey do eye service. Oh, this, that. Nine good people bin dey im house when im pikin drown. What does that show you? It shows you that there's no love. All na eye service. Eye service to the fullest. Because when im dey there, everybody go dey, "Ah, eh, ah." But as e no dey, nine good people bin dey when im pikin drown. I thank God say im don learn im lesson. Alright, so people come dey talk. First person here say, "See how Davido don learn, and you think he won't be more careful in this wicked world of ours? My guy, don't only cover up your drink, but always watch your back too. Stay strong, 001." The next person say, "E reach to cover abeg. One get be vigilant, especially now." First person say he doesn't trust anybody again, no. Na only yourself, you know. The next say, "When you are in any event, don't trust even your shadow, because this life is only one time." The third say, "The last one has taught him a big lesson." First person say, "When you finally lose trust." The second say, "He has come to his sense now. Be wise, bro." Okay. The first person say, "He don see shege." We all understand. Diamond. The last here say, "His son kpai has taught him a hard lesson. The heart of some men are wicked." Even when I go village, na so I hold drink. I needed to move from one point to the other. Na so my mother come meet me, say, "Throw away that drink, no drink am again, because you left it open." And me, I was like, "Ah, ah, I just dey pass now. No be say people near me wey I go say person stretch hand." Mom, she say, "Throw away drink o." Na so I throw away am sharply. No be small thing o. So they took beautiful pictures at the inauguration. I'm so happy for Chioma. At least they can now put a smile on their face, because wetin happen to them, no be everybody go fit survive am. E no dey easy at all, at all, at all, at all. I believe say God go bless them just as he don bless D'banj. D'banj and him wife see shege, shege. But today, God don bless them with other children. I'm super, super happy that Davido and Chioma don put on smiles for their faces, because last last, life goes on. Life goes on. We learn from everything. The kpai wey e find e kpai na kpai wey be say you as a parent, you be blaming yourself. "Ah, I failed this child, I failed this child." But the level there be say God knows better. God knows better. It's good that Davido has learned his lesson. Yes, so I'm happy about that. All right, so una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.